Mhuir céad fáilte go páirc an cruthaí do cluiche an lá inniu, Ciarraí agus an Doon. Tá an aimsir millteanach anseo an bhaile a clia, tá sé scamadach géifear agus tá an talamh ionta phleach. Is é Murray Clark réalta na Foirne agus is é Ambrose Rogers captain na Foirne. Is é Brian Sheehan captain na Foirne agus is é Colm Cooper réalta na Foirne. Is é Joe McQuillan an réiteoir. Tá 50,000 duine anseo inniu. Tá an léithreoid isteach ag an réiteoir agus gram iontach ó Ambrose Rogers. Anois, Benny Coulter, Pás amach ag Mark Poland. Ceic isteach ach brú ionta ó Tom O'Sullivan. Gúilín iontach ó Callum King. Pás amach agus pás Allen ó Declan Rooney. Ceic isteach ach imirt ionta ó Tommy Griffin. Anois, brú iontach ag an Doon agus Callum King. Tá an léithreoid anois ag Paul McComiskey. Ceic isteach agus gram iontach ag Mark Poland. Chancellor Cool, tá an léithreoid ag Gúlan Angie. Céad scór den cluiche ag Mark Poland. Tá an léithreoid anois ag Kevin McKernan. Ceic isteach ag Benny Coulter ach imirt ionta ó McCarthy. Anois, pás amach. Drogfas an sin ó Micheál Quirke agus scill ionta ó Paul McComiskey. Iarachtar scóir Coulter agus tá sé curtha thar trasnán agus scóir jazz ag Benny Coulter. Ceic isteach ag O'Sullivan. Pás amach ag Donaghy. Brian Sheehan. Thugann sé faoin scór. Scór iontach ó Brian Sheehan. Ceic isteach ag Colm Cooper. Scill iontach ó Cooper agus scór iontach ó Colm Cooper. Tá an lamh ag uachtar ar an Doon. Tá iadóg séide ag an réiteoir. An scór ag láma. An Doon, 1 cúl agus 7 cúilín agus 4 cúilín ag Ciarraí. Tá an léithreoid isteach ag an réiteoir agus a rís gram iontach ó Ambrose Rogers. Pás Allen ó Danny Hughes agus imirt iontach ó McComiskey. Tá an iadóg séide ag an réiteoir. Fáil deanta ag Tom O'Sullivan ar Paul McComiskey. Ceic saor bronnta ar an Doon. Anois, Clark. Thar trasnán agus scóir jazz ag Martin Clark. Brú iontach ó Rooney. Agus fáil deanta ag Donncha Walter Mark Poland a lár na parca. Carta buí agus carta dearg curú Donncha Walsh den farc. Anois, ceic isteach ag Donaghy. Breiste síos. Anois, Cooper. Chancellor Cool ach bloc ionta ag Brendan McVeigh. Pás Allen ó Cooper
ach blachéanta ó mag bheith. Tá an líthóid inis ag runna marta. Pas isteach ag cultúr agus scór jazz. Cuaig cúdain idir na fáinne. Cic isteach ag beannaí cultúr. Scéal iontach agus iarrachtar scóir ag cultúr, tá sé curtha thar an trasnán agus scór iontach ag cultúr. Inis beannaí cultúr. Pas isteach ag Ambrose Rogers. Seansar cool ach thar an trasnán coolín eile agus scór iontach ó Ambrose Rogers. Pas Allen agus inis Cooper. Cic isteach agus cic Erica. Fáil deanta ag Dan Gordon ar Ciarán Donaghy. Inis David Moran. Cool. Tá an líthóid ag gúil in ainmhí. Brandon McVeigh. Sin é, tá an cluiche thart. Tá an bua ag an dún. Bé James McCartan banastóir na fáinne iontach sásta ar fad. An scór Ciarraí. Hén cúil agus 16 cúilín ag an dún. Agus hén cúil agus 10 cúilín ag Ciarraí.